Fundi er framhaldið á Alþingi og tekið fyrir að nýju annað dagskrármálið vantraust á ríkisstjórnina, þingrof og nýjar kosningar. Þingsályktunartillaga 751. mál á þingskjali 1303. Framhald einnar umræðu atkvæðagreiðsla. Áður en að atkvæðagreiðslan hefst vill forseti taka fram að óskað hefur verið eftir því að atkvæði verði greitt sérstaklega hvora málsgrein tillögu greinarinnar. Það er venja að verða við slíkri ósk, enda sé þeim áskilnaði fullnægt að hvor hluti tillögunar gæti staðið sjálfstætt. Óskað hefur verið eftir því að nafnakall verði viðhaft við fyrri atkvæðagreiðsluna. Upp kemur talan 15 og hefst nú atkvæðagreiðslan fyrri málsgreinina, það er að segja vantraust á ríkisstjórnina. Þeir sem samþykkja tillögugreinina segja já og þeir sem eru á móti segja nei. Upp kemur talan 15, það er Einar K. Guðfinnsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu og tekur nú til máls. Virðulegi forseti, í gær hlustaði og danskan umtalaðan hagfræðing færa okkur þau alþekktu sannindi að hér eins og annar staðar á norðurhveli jarðar væri að koma vor. Nú kemur hæstvirtur forsætisráðherra og segir okkur það að það sé ríkisstjórnin að þakka. Að það sé ríkisstjórnin að þakka þegar komið sér fram í miðjan apríl þá styttist í vorkomuna. Umræðurnar í dag færa okkur heim sanninum að stjórnarliðið lifir í gerfi heimi. Fjarri raunveruleika almennings á meðan ríkisstjórnin dregur upp glansmyndir, blasir við almenningi, kolsvartur raunveruleikinn, landflótti, kjaraskerðingar, varanlegt atvinnuleysi 15.000 manna, gjaldþrot fyrirtækja og almennings. Fólkið í landinu hefur fyrir löngu yfirgefið ríkisstjórnina. Við höfum séð það í kvöld að nú yfirgefa þingmennirnir hana líka. Ég segi já. Þingmaðurinn segir já. Eygló Harðardóttir. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Ég segi nei við áframhaldi doða og ráðalesa ríkisstjórnarinnar og því segi ég já við vantrausti á ríkisstjórnina. Þingmaðurinn segir já. Guðbjartur Hannesson. Þingmaðurinn segir nei. Guðfríður Lilja Grétarsdóttir. Þingmaðurinn segir nei. Guðlaugur Þór Þórðarson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, það er öllum ljóst að þessi ríkisstjórn er ekki starfhæf. Það er öllum ljóst að henni hef ekki tekist að takast á við þau í verkefni sem við okkar hafa blasað. Og það er líka öllum ljóst að það eru framundan mjög krefjandi verkefni sem krefjast styrkrar forustu í landsmálunum. Það er því öllum ljóst að þessi ríkisstjórn mun ekki leysa úr þeim vanda og þess vegna segi ég já. Þingmaðurinn segir já, Guðmundur Steingrímsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Frú forseti, ríkisstjórnir er vissulega svona og svona, skulum við segja. Sumt gerir hún gott, annað gerir hún ekki gott. Sumu hef ég verið sammála, öðru er ég bara ekki sammála. Ég hef talið mjög mikilvægt að þegar við ræðum störf ríkisstjórnarinn og störf okkar, að þá tökum við það skýrt með í reikningin að það gerðist dáldið í íslensku samfélagi fyrir 2 árum síðan. Við lentum í mjög miklu vanda. Ég hef því talið að það að vera í stjórnmálum krefðist af öllum sem þau stunda svona ekstra mikillar sanngirni. Og það er ekki síst í því ljósi sem ég get því miður ekki fundið mig í stuðningi við þessa vantrauststillögu. Síðan er það líka þannig að mér finnst bara einkar áhugavert og jafnvel bara eins konar brandari að það skulle vera sjálfstæðisflokkurinn sem leggur fram þessa vantrauststillögu, en þess að ég held að það sé óhætt að segja að margir séu á því að sá flokkur hefur nú kannski ekki beinlínis gert gott mót þegar hann stjórnaði hér Íslandi
í 18 ár á samt öðrum. Þingmaður segir... Þannig að ég ætla ekki að taka þátt í þessum leikaraskap, í þessum skotgrafahernaði á þessum óvissu tímum. Ég greiði þessu ekki atkvæði. Þingmaður greiðir ekki atkvæði. Gunnar Bragi Sveinsson. Þingmaðurinn segir já. Helgi Hjörvar. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, Sjálfstæðisflokkurinn hefur dregið okkur aftur ofan í ómerkilegan pólitískan skotgrafahernað, ómálefnalegan sandkassaleik sem að engu skilar og gefur meira tilefni til að samþykkja vantraust á stjórnarandstöðuna en á ríkisstjórn Íslands. En Alþingi þarf ekki á enn einu vantraustinu að halda. Alþingi þarf á trausti að halda. Það gerum við með málefnalegum umræðum, pólitískri samvinnu og forystu fyrir uppbyggingu landsins. Við skulum hætta þessu ómerkilega karpi og halda áfram að vinna að endurreist Íslands. Ég segi nei. Þingmaðurinn segir nei. Höskuldur Þórhallsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, svo vantrúrstillaga sem að hér liggur fyrir var ekki bara lögð fram í kjölfarið á þjóðaratkvæðagreiðslu um ICESave. Hún var lögð fram í umræðum um þjóðaratkvæðagreiðslu um ICESave. Í þjóðaratkvæðagreiðslunni í ICESave sagði þjóðin nei á svona framsóknarflokknum. Það var þvert á það sem að ríkisstjórn Samfylkingarinnar og Vinstri grænna hefðu gert sem og þingflokkur Sjálfstæðisflokksins. Þessi vantrauststillaga er því lögð fram á veikum grunni. Hún er líka að mínum mati með öllu ótímabær vegna þess að ef menn hefðu beðið anda með nefinu, þá tel ég að það hefði verið hægt að leggja fram hér síðar á þessu þingi vantrauststillögu sem hefði getað leitt það af sér að ríkisstjórnin hefði farið frá völdum, algjörlega ótímabært. Þingmaðurinn segir... En svo það sé algjörlega á hreinu að ég styðji ekki þessa ríkisstjórn, þá ætla ég að segja engu síður já við þessari vantrauststillögu. Þingmaðurinn segir já. Forseti hvetur þingmenn, háttvirta þingmenn til að virða hér tímamörk. Háttvirtur þingmaður Sigurður Kári Kristjánsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, það þarf svo sem ekki að fara mörgum orðum um það að það er augljóst okkur sem að stöndum að þessari tillögu og fólkin í landinu að ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur er á endastöð komin. Það sjá allir. Vinstrihreyfingin grænt framboð og formaður þess flokks er fyrir löngu orðin uppiskroppa með lofur til þess að svíkja og hæstvirtur forsætisráðherra er ekki nokkrum tengslum við fólkið í landinu og það blasir við öllum að þessi ríkisstjórn er óhæf til þess að takast á við þau verkefni sem að henni hafa verið falin. Þingmenn stjórnarflokkana hafa týnt tölunni hver á fætur öðrum og það kann að vera að þó svo að þessi tillaga verði ekki samþykkt, þá standi ríkisstjórnar meirihlutin uppi með aðeins eins manns meirihluta. Það þýðir að hver og einn þingmaður í stjórnarliðinu hefur neitunarvald í öllum málum sem að ríkisstjórnin leggur. Þingmaðurinn segir já, Jóhanna Sigurðardóttir. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég vil þakka það tækifæri sem að við stjórnarliðar höfum fengið hér í dag til þess að koma ítarlega á framfæri við þjóðina, stefnu okkar og tillögu um ríkisstjórnarinnar í þeim stóru verkefnum og viðfangsefnum sem að framundan eru. Ég held að þessi umræða, hún skilji það eftir að það var frumhlaup hjá sjálfstæðismönnum að bera fram þessa tillögu. Umræðan sýnir að þessi vantrauststillaga á þessa ríkisstjórn hefur hitt sjálfstæðismenn sjálfa fyrir. Ég segi nei. Þingmaðurinn segir nei, Jón Bjarnason. Þingmaðurinn segir nei, Eva Magnúsdóttir. Þingmaðurinn segir já, Helena Þótt Karlsdóttir. Þingmaðurinn segir nei, Katrín Jakobsdóttir. Þingmaðurinn segir nei, Katrín Júlíusdóttir.
Þingmaðurinn segir nei. Kristján Þór Júlíusson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, það er ákall út í samfélaginu eftir því að gefa einstaklingum og fyrirtækjum tækifæri til að skapa. Helsta fyrirstaðan í því er sú ríkisstjórn sem nú er við völd. Það hefur í umræðunum vantrauststillögu sjálfstæðismanna hér í dag mikið borið að umræðum fortíðina og ábyrgð sjálfstæðisflokksins í þeim efnum. Árið 2010 var sjálfstæðisflokkurinn ekki við meiri hlutastjórn hér í landinu. Það ár hefur núverandi forsætisráðherra kallað ár hinna glötuðu tækifæra. Ábyrðin á því snýr að núverandi ríkisstjórn og ég segi já við þessari tillögu. Þingmaðurinn segir já. Kristján L. Möller. Nei. Þingmaðurinn segir nei. Lilja Rafney Magnúsdóttir. Nei. Þingmaðurinn segir nei. Lilja Mósesdóttir. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég hvatti fyrir kvöld forystumenn ríkisstjórnarinnar til að færa pólitískar fórnir til að bjarga lífi fyrstu vinstri stjórnarinnar. Fórnir sem munu gera stjórnarflokkanum kleift að endurheimta traust almennings eftir tvær þjóðaratkvæðagreiðslur Icesave sem opinberuðu taktleysi forystunnar. Engra breytinga er að vænta á ríkisstjórninni og ég óttast að ef vantraust tillagan verður felld, þá muni forysta ríkisstjórnarinnar forherðast í foringjaræðinu og framlengja í þriðja sinn samningi samfylkingarinnar og sjálfstæðisflokksins við AGS. Auk þess sem að þessi ríkisstjórn mun halda áfram á braut kreppudýfkandi fjárlaga ásamt því að tryggja hagsmuni bankakerfisins og fjármagnseigenda á kostnað skuldsettra heimila og fyrirtækja. Virðulegi forseti, ég segi því já í atkvæðagreiðslunni vantraust þrátt fyrir að sjálfstæðisflokkurinn leggi hana fram. Þingmaðurinn segir já. Magnús Orri Schram. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, viljum við ríkisstjórn sem stendur þrýsting gamaldags lausnir á núverandi vanda þjóðarinnar og vill efla atvinnulíf sem skapar verðmæti byggt á hugviti fólks. Viljum við fá að taka upplýsta ákvörðun aðild að ESB? Viljum við breytingar á kvótakerfinu þar sem tryggt er að leiguréttindi sé að ræða og að útgerðarmenn greiði verulegar upphæðir í sameiginlega sjóði okkar landsmanna? Viljum við sjá raunverulegar breytingar á stjórnarskrá? Í mínum huga, frú forseti, er engin spurning hvert svarið er við þessum spurningum. Núverandi ríkisstjórn er sú eina sem getur klárað þessi atriði, þess vegna segi ég nei við vantrausti. Þingmaðurinn segir nei. Margrét Tryggvadóttir. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, mér er vanda á höndum. Ég get ekki stutt höfuðlaust Bjarnar Benediktssonar og ekki þær forsendur sem þessi tillaga í heildsinni er lögð fram á. Ég get ekki lýst heldur yfir stuðningi eða trausti við ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur. Það kemur ekki til greina. Ég því ákveðið að styðja fyrir hluta þessara tillögu á mínum eigin forsendum, en hafna leiðarkerfi strætisvagns sjálfstæðisflokksins þessum ferðalagið endar alltaf með ósköpum. Ég segi já við vantrausti. Þingmaðurinn segir já. Mörður Árnason. Þingmaðurinn segir nei. Oddný G. Harðardóttir. Þingmaðurinn segir nei. Ólína Þorvarðardóttir. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Frú forseti, engin ríkisstjórn í lýðveldissögunni hefur tekið við stærra þrotabúi og erfiðara endurreisnarstarfi en ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur. Hún hefur unnið þrekvirki við fordæmalausar aðstæður, gengist í ábyrgð og erfið verkefni af dæmafárri þrautseigju og heilindum. Þess vegna treysti ég engum betur en ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur til þess að endurreisa íslenskt samfélag í anda jöfnuðar, réttlætis og sanngjarnra leikreglna og ég segi nei við vantrausti. Þingmaðurinn segir nei og